Samuel Masa a lian 16na hi inah, a neu 1 panin 13na ciang hi inah, iang a neu 1 pan 3na ciang bek hong sim ning. A neu 1 pan 3na ciang bek hong sim ning inah, Lai Siangtho i puak leh vekin inah, i tawi leh i muh man leh maw, simkhawm ni ei. A neu 1 pan 13na ciang hi inah, a hiang a neu 3na ciang bek, 1 pan 3na ciang bek sim ni aw. A nuai teng bel i lot ngasa ci mai ni inah, ka deih phadiakna teng. Samuel Masa a lian 16, a neu 1 pan 3na ciang a sim ni. Topa in Samuel kiangah, Israelte tungah kumpi hihna panin amah ka nolhkhitna mu napi-in Saul hangin bangtan vei dah ding na hi hiam? Na sathau bingah sathau thun inla, pai-in Bethlehem mi Jesse kiangah kong sawl ding hi. Bang hang hiam cihleh ama tapate lak panin keima a ding kumpi khat ka la khin hi, a ci hi. Samuel in, bangci pai theih ding ka hi hiam? Saul in za leh amah in kei hong that ding hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in, bawng la khat paipih inla, Topa tungah biakna pia dingin kong pai hi, ci-in biakpiakna ah Jesse samin, na hih ding teng na tungah kong lak dinga, nang tungah a min kong genpa sathau nong nilhsak ding hi, a ci hi. A thulu dingin pen, na hih ding teng na tungah kong lak dinga, na hih ding teng kong lak dinga, i hih ding teng hong lak ding Pasian mataw. Na hih ding teng kong lak dinga. Inah hih takah Saul, Pasian in inah Israelte pen Canaan gam panin inah, hi lo, Egypt gam panin ciah-in Canaan gam hong lut uh a kipanin inah Pasian in ama ukna nuai sungah hih Israelte pen a kalsuan dinga a deih ahi ve. Kumpi nei lo dingin siampite inah Pasian aw za dingin Pasian aw tawh a mipite a kalsuan nop ahi ve. Tua dana a pai nuam kim lai pen, a kim le pama Filistiate, Ammonite, Amalekte a kipanin a tuamtuam Moabite in kumpi nei-in tua kumpite makai in inah, gal simin gal zo in ciah inah awng ai uh in inah, tong uh in inah, ahi uh pen Israelte na muh cianga, aw, ei pen hong uk ding lah om lo a, kumpi lah om lo a, hih banga i omna sungah piang kei ve aw, bangbang ahi zongin inah i vengte a dan, i vengte a dan ut hang ei, bangbang ahi zongin ah i vengte, i lawmte a dan, i khuavengte a danin ei i kalsuan theih nadingin inah, ci-in inah Samuel kiangah kumpi hong pia in, makai khat hong pia in ci-in inah hong ngen uh ahi ve. Pasian kiangah i pial theihna, Pasian tawh i kigamlat theihna, i nuntakna siatna hong tungsak theihna pen a bulpi pen in mi enna ahi ve. Mi tua ci hi lo maw? Nupa sung hong buaisak pen mi pasalte tua ci hi lo maw? Mi zite tua ci hi lo maw? Cihna pan nupa sung a buai tam mahmah ahi ve. A pasal in zong a sungte en muanga nang bang kisa na hiam cih tawh ahi ve, innkuan sung i buaina pen maw? Mi zite pil sama, an huan khawng siam sama, nang a bang ci na hiam cihte pawl khawng ahi ve maw, i nupa sung i buaina pen. Inah mi enna panin a buaina pen tam phadiak ahi ve. Gam sungah innkuan sung hi taleh khat mun khat peuh i kalsuan ciangin inah enna hong tam ciangin mite a hihnopna ei le ei kithei lo a, mite a bek i muhna inah ei hong buaisak ahi ve. Israelte zong hih panah amau Pasian in makaih a daihna tawh kumpi makai kisam se lo a, amau teng tungah Pasian in hopih in tua Pasian aw tawh a kalsuan uh pen hong cimtakin hong lungkim zo loin tua tawh Pasian kiang kumpi ngen uh ahi ve. Kumpi a nget cianga hong ngetna a tam luat cianga Pasian in Samuel hopih in, tua leh hih zahta kei ukna ut lo a, kumpi deih a mi makaih mah a deih uh ahih leh, tua leh nang kiangah khangno khat kong paisak ding a, tua pa sathau nilh inla kumpi in koih o ci in ah, Pasian zong lungkim mel lo napi in ah, ahi hangah ngetzawhna thu tawh peksa Saul kumpi ding a hong pia ahi ve. Sathau nilh in ah thupha a piak ahi ve. Tua sathau a nilh khit a kipan Saul zong ciah in ah, a innkuanpihte tawh lungdamna pawi kham in tua ciangah khangno teng kaikhawm in galsim hong kipat in hong kalsuan ciangah Pasian in zong ompih takpi ahi ve. Pasian aw za Samuel in ah, tua ci o, Pasian in tua ci ei, ci a pai kalsuan nang sem in ah, mi a gam hong phut in ah, emperor pi khat, gam, Israel gam kician khat aman hong phut zo in, tua tawh a galte tungah thuneihna, thuzawhna hong nei in gal zo in kum tampi tua bang hong pai ahi ve. Ahi hangin ah tua bang hong paipai kim lai pen amah Pasian ompihna mu leh kilawm napi in ah, Pasian ompihna hanga gualzo kalsuan hi napi in ah, a sawtsawt ciangah tua Pasian ompihna Pasian in a lapsang luat ciangah tua in amah pen Pasian ompihna sung panin ah Satan i zetna hong lut tak ciangin ah, aw, ci in ah, ama Pasian i hopihna sangin ama deihna tampi takin hong luan mu in ah, hong tuam in ah, tua ama i deihna tawh na hong sem hong kalsuan ciangin ah Pasian hehna tawh hong kituak leuleu ahi ve. Bang mun pan kimu khia thei hiam cih leh Pasian in ah, Saul in ah gal do ding, a galte pen amau kimkot ah kuam dim a, a galten pang zihziah ta. Tua ciangah amau Israel ten pen gal a do ding uh ciang biakpiakna, siampiten biakna tau lui in ah biakpiakna pia in ah, tua ciang Pasian aw za in ah, Pasian aw hong zak ciangah Pasian in, do vo cih ciangah tua biakpiakna a piak khit uh ciang, biakna tau lam khit uh ciangah, biakpiakna a piak khit uh ciang gal a do ngeina uh ahi ve. Biakna tau teng hong man khin ta. Biakna tau teng hong man khin ta. Tua ciangah a bawngte, a biakna tau na khempeuh man khin ta. A biakna a pia lian ding a siampi Samuel pen a kicheng hun a, gentehna in ah, zing ciang nitak nai 3 ciang a kicheng pen, a tua zing ciang nitak nai 3 ah Samuel hong tung lo lian mawk ahi ve. Hong tung loh ciangah a galte lah kim le pam a neh lua ta, gal do hun lua ta, ahi a mipite lah lau lua ta. Saul, bang cih ding, i galte nong neh lua ta, bang hang ei hih ci dan a om mawk hiam i cih ciangah, amah zong Pasian deihna bang hiam cih ngaihsutna sangah, aw, mipite in tua ci ahih leh koi ci ding, ci-a mipite aw ngai ahi ve. Mipite ngai, mipite in bang ci, Samuel i cih zong pen Pasian i sathau nilh, Pasian i siampi hi lel a, nang zong sathau nilh khat hi lel cin a, ka makai uh hi cin a, nang kut ah in ah biakna tau pia ziau inla, biakpiakna hi inla, kalsuan leng piang thei lo ding hiam, hi lel in hong cih ciangah, Saul in zong, hi mah ahi ve mate, kei zong kumpi khat hi nga, sathau nilh khat hi sam hi nga ci-a, mipi aw hong ngai in, mipi aw tawh hong kalsuan ciangah, Samuel ngak zo nawn loin biakpiakna hong lui ahi ve. Biakpiakna hong lui khit ciangah, a man khit ciangah Samuel, siampi Samuel hong tung deuh se ahi ve. Hong tun ciangah Samuel in bang ci hiam cih leh, Saul in, galte lah naih lua ta, biakpiakna tau lah a vek a ready khin ta, mipi in lah hong tawsawn ziahziah ta ahih ciangin ah, nang hong ngak zo loin biakna tau ka na pia hi. Samuel kiangah hong ci ahi ve. Paulap tampi tak tawh maw, paulap i mawhphelh nang i neih ciangah paulap zong zel, zong zel in ah, ei le ei kiphelhna ahi ve. Tua paulap i cih bel ei le ei, keima ning cihnopna hi mawk ahi ve, khialhnop lohna. Tua pen bang pan a pan hiam cih leh kiphatsakna na hi gige. Kiphatsakna ahi ve, paulap zonzonna cih khawng pen kiphatsakna. Nupa kikal khawngah paulap na zonzon leh a kiphatsakna ahi ve. Na pasal mai khawngah paulap khawng na zonzon leh, tua ci hang hi lo maw, nong tua ci lopi, nong tua ci lopi na cih leh a kiphatsak gige hi mawk ahi ve. I zite mai khawng zong tua dan mah maw. Paulap i zon luat leh tua in ah ei kiphatsakna hi in, tua kiphatsakna pen koi pan hong pai hiam cih leh, dawi kiang pan hong pai hi ve. Pasian kiang pan hong pai hi lo. Tua ciah paulap hong zong in ah tua dan tua a cih leh, tua ciah Samuel in bang na ci giau hiam cih leh, Pasian in biakpiakna bel deih mah hi. Ahi hang biakpiakna sangin thumanna deih zaw hi ci ahi ve. Tua pan a Pasian hehna hong kipan to ahi ve. Tua ciah sawt lo a Pasian aw hong za leuleu in ah, pai in, Amalekte va sim inla, nuntakna nei khempeuh va that in ci leuleu. Va that in ci leuleu in ah, Saul zong a galkapte tawh hong kuan in ah, hong pai ciangah gal hong zo takpi ahi ve. A lamet bangah hong zo in ah, Tua pen a galte a mai-ah satlum mang, gam teng that mang. Tua ciang a mite mah, a nasemte mah, a galkapte mah in ah, ei Pasian min tawh galdo hi hang a, en dih ve, hih bawngtalte, hih tuutalte limci thei lua hi ven. Hihte la ding hi in ah, Pasian biakna tau in koih leng Pasian nakpi takin lungdam ding hi. Hi leuleu ahi ve maw. Tua ciangah gal hong zawh ciangah a nasemte mah in zong, hih i that a si khinsa tawh kibang lel a, Amalek kumpipa man in ah mipi mai, Israel-te mai-ah bawlsia in amah that leng, mite in nang pen vang nei zaw lai ding hi teh, hong kici in ah. Tua ciang amah zong tua kiphatsakna hong lut leuleu. Hih mah a cia, Pasian i hopihna kam tawh a kalsuan hi napi in ah, ama deihna tampi tak, ama i huaihamna, angsung theihna, amah le amah kikhualna tam hong om luat ciangin ah, Amalekte kumpipa hong man in ah, a neihsa lamsa a hoih zaw deuh teng, a limci zaw deuh teng la in ah hong ciahpih nenna tu ahi ve. Tua lian le Samuel in dawn in ah, Saul kiangah tom gen leng i theihsa hi teh. Saul aw, Pasian in na tutna, na kumpi zan na vengpa pia khin hi ci lian mawk ahi ve. Pasian in tua kipan a nolh lian. Pasian hehna pen koi pan hong pia cih leh, ama thu mal lohna panin ah Pasian hehna hong pai ahi ve. Ama thu mal lohna, Pasian thu mal lohna pen koi pan hong pai hiam cih leh, ei kithupisak luatna pan hong pai ahi ve. Kei cihna, kei cihna hong tam luat ciang, kei deihna, kei zong Pasian tai lel ka maw, kei zong thu ngen thei lel lo ko ka maw, kei zong thu gen thei lel lo ko ka maw, kei zong Pasian aw za thei lel lo ka maw, cihna pan a Pasian hehna hong pai hi mawk ahi ve. Tua ciangah ei tu laitakah ei, ci mai ni in ah, ei Zo hun aite, ei Zomite sungah ci se ni in ah, i Zomite sungah i buaipih pen a tam tua hi ve. Pawlpi sung khawng i buaipih pen tua hi ve. Amah tua kisa vial ei leh, bia, pawlpi khatah a siapa khasum ding uh kikum hi ci. Siapa khasum ding a kikup ciangah, khensat thei mahmah lo, tua leh a pawlpi sung pan uh a sum zong a hau penpa, sehsuak hong khia leh amah mah a ku penpa, a hau penpa hong dingto in ah, i siate pen kal khat a nai lang pan nai khat kikal khawng bek hun zang hi mawk ahi teh. A hun zat uh ciang hun zang siate pen khatvei hun hong zat leh, Kawlgam mai leh 2000 3000 lapgip kipia ahi teh. Tua hun khatvei a zat uh ciang 3000 ta lapgip danin ciamteh in li vei hun zang uh ahi teh, tua tawh pia leng hi lel lo dia ci in ah. Mana ei Kawl, ei US bang hi leh hun khatvei la hong kizang leh 100 pan 100, 150, 200 kipia ahi ve maw tua. Tua hun khatvei zat pen 200 ta ci in ah, hun thum vei, hun li vei zang ahi teh, tua zah pia leng cih tawh gen hi ziau mawk ahi ve. Tua dana ei i hoihsak leh i siate khawng, nang bang kiphatsakna na hiam, nang bang hi na hiam ci-a, tua lungsim ei Zomite sungah hong tam luat ciang pen kilemna tawm ahi ve. Kilemna, kipumkhatna tawm. Tua ciangin in ah buaina in hong zui ahi ve. Tua hi ciangah i kalsuanna ah kimuan luatna, kihihsak luatna hong tam luat ciangin tua in buaina piang. Pasian aw kiza thei nawn lo. Tua hi ciangah Saul uh zong Pasian in a hepkhiatna pen amah zong mawhna bawl kei hi lo ahi ve. En leng Saul uh bang pen numei khawng tawh bawh kei in ah a tatsiat keina kimu khol lo ahi ve. A tatsia taktak pen David hi zaw ahi ve maw. Pasian maipha zuak tuak pa David hi zaw ahi ve. Aia amah pen amah i angsung theih nang vive, huaiham nang vive, ama minthan nading bekbek tawh hong kalsuan ahi ve. Pasian pen tua hi lo in amah pen, eite pen Pasian in ama minthan nadinga eite hong nungtasak ahi ve. Halleluiah. Hih khawngah ei i kikhop pen tu laitaka ei teng bang tawm kei i hi hang, hih cihna likliak pen Pasian hong ompih in mailamah mi tampi tak in kha an a nek nading munah ei teng a phulphul hi ve, a kalsuansuan hi ve. Pasian sathau nilhnilh ahi ve. Tua pen Pasian minthan nang hi gige ahi ve hi pen. Khatpeuh kiphatsak nang zong hi tuan lo mate, khatpeuh sum nang, khatpeuh nasak nang cih bang hi lo. Tua hi ciangah i kalsuanna sungah Pasian i minthan nading ngiata leitungah eite pen a nungta i hih lam pen i kitel ding ahi ve. Saul in pen Pasian i minthanna sang ama minthansak nuam lua hi ciangah tua tawh ama kia. Tua ciang Pasian in ama khemkhia ta. I Lai Siangtho tung ta hi ve tua. I Lai Siangtho sungah tung le. Samuel zong Pasian i sathau nilh Saul pen tua banga Pasian in a nolh cianga Saul in zong thei khol lo, Samuel i hihsa lel ahi ve maw. Samuel pen sun tawh zan tawh Saul a dinga kapkap hi ci mawk ahi ve Lai Siangtho sungah maw. Samuel pen Saul a dinga kapkapna salua, Topa aw, a kimaisak theih lai le maisak in ci-a Saul a dinga thu ngenngen kapkap ahi ve. Tua le Pasian in thuak zo nawn lo ahi cianga, Samuel aw, bang hangin ka nolh Saul a dingin kapkap lai na hiam ci giap mawk ahi ve. Pasian pen maw, hong it mahmah napi in ah, a iang ama deih banga i kalsuan nawn lo, i nuntak nawn lo ciang hong pammaih hong sa hiau lo leuleu Pasian hi mawk ahi ve. Amah ka nolh khin ve leh, Saul ka nolh khin ve leh, amah tawh kei kisai nawn lo. Tua hi ciangin bang hangin ama dingin kapkap lai na hiam? Pai inla, nang kong sawl hi. Pai inla, Jesse tate sung panin kei in a min ka vawh pen ci tektek se ve maw, ka teel pen sathau nilh in, na sathau umbing dimsak inla, sathau dim inla, pai inla, kong sawlna pai in ci. Aia Samuel zong lau ahi ve. Topa, hih mun panin in ah paikhia in in ah Jesse i omna lam pai leng, Saul in ka kalsuanna khempeuh a theipa hi mawk ahi teh. Hih pa koi pai hiam ci-in ah ama dinmun ah om dingin kumpi sathau mi khat va nilh mawk leng, nakpi takin kei tungah heh ding hi, kei hong that ding hi ci lai ahi ve. Pasian zong mah tua khat veivei ciang i Pasian pen a bangci a i cih nop hun tam mahmah hi ve. Pasian bangci a, pai inla, sathau ci se kenla, tun kampau le na zuau phuah ding khat hong gen ning e a ci phei mawk ahi. Zuau va puak pheisa in a ci mawk ahi ve. A ianga pen ama i muhna pana hih nial ahih cianga hih a nialpa, a galpa pen awlmawh nawn lo, ama mai-ah amah bangbang a mu zonga a manpha mawhsa nawn lo. Ahih cianga ama i sawlna pen a man hi ta hi ve. I tel hia, thei hia guai. Hih Saul a dinga pen Samuel pen zuaukhem ahi ve. Biakpiakna tau va pia ding ci-a bawngla khat, bawnglapi khat kai in a, bawngla khat kai in a hong pai ahi ve. Pasian in bawngla khat kai inla biakpiakna tau pia ding ci-in a gen inla pai in, hi ta ahi ve. A zuaukhemna hi lai ve. Kua mai-ah zuaukhem? Saul mai-ah zuaukhem. A iangin Pasian mai-ah bangci? Pasian sawlna a mang hi leuleu ahi ve. Kibang lo ahi ve mante. Saul a dinga Samuel pen zuaukhem pa. Khat veivei ciang i nuntakna sungah, i kalsuanna sung khawngah leitung a ding a Pasian tawh kilehngatte a dingin ah zuaukhem, mi gina lo i suah hun tampi tak om thei ahi ve. A iang Pasian deihna i sep tak ciangin in ah Pasian lungkimna hi leuleu ahi ve. Tua ahih ciangah, tua ahih ciang khat veivei ciangin hih khamite Pasian thu sungah a hatte nawngkai e ang ci mi pawlkhat om thei ahi ve maw, kamtang zanga ci zong om thei ahi ve. Bang hang hiam cih leh leitung tawh kilehngat ahih cianga a gilo tawh a kibat, a zuaukhem tawh a kibat hun zong om kha thei mai ding. A iang Pasian deihna mah a man pen hi den kei ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Leitung deihna khong i focus luat ciang, mite deihna khong i focus luat ciang Pasian maipha kimu thei lo ahi ve. Aw, koici ding? Leitung thu ngaihsun leng i mailam zan ni nunuamte in ah ka kiho limlim uh leh nuntakna khong mai tam thu tampi tak kiho in, kei bang zong pau pok kawmkawm a ken tha ngah kei kai ve. Khawl thei mahmah lo maw. Nuntakna khong saupi a ding ngaihsun leng i kalsuan dan ding khong lauhuai e. Mailam ding kinuntakna khong ngaihsunsun leng i sam khong hong pul hanan, i tal khong kol hanan dingin in ah, i sam khong kang dingin ah lungkhamna tawh kidim dih lel maw kai ve. A ianga Pasian in tua dan a hong tonpih loin ama sungah nopsakna tawh hong kalsuanpih ciang lungnuam taka hong paisak nuam Pasian ahi ve. A ia en zing cianga ding i et tak cianga, oh, datsi man la khang hanan a. Ko bang ka tun, US ka tun cil bang uh food stamp pen mi thumai 300 ka ngah uh pen gai zo mahmah lo maw kai ve vua. Gai zo mahmah lo ka innkuan uh a. Vietnam sai khawng kikhek thei a cia pai kei in a phek khawng va lei kei. In deih teng va lei kei. Tuna pen 300 tawi in a zi va pai leng i lei kithei lo a cia. Sumsial leng 300 400 tung kei mawk. Tua pen i lei bangmah om lo a sungah. Hawm thiangthuang a kipai kei. Nuntakna khong ngaihsun leng lungkham huai lua. Ahi hang Pasian deih bangin nungta peuh leng hih sungah nuamtaka hong nuntakpih ding Pasian hi mawk ahi ve. Pasian, Samuel zong lau ahi ve, pai nading mun lau. Topa, Saul in thei leh kei hong that ding hi. Pai inla na hih ding ken hong gen ning. Topa in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amah Topa mah thu sa in Pasian mah tawh kalsuan peuhpeuh leng Pasian in i nuntak dan ding hilh hi ve aw. Halleluiah. I kalsuan dan ding hilh hi ve aw. Halleluiah. Kei bang Charlotte kong pai cianga Pasian awsa pai hi napi ing in ah, Pasian na ka sep ding, hih dana ka dinkhiat ding pen lau ngeungau ka hi ve. Kit ngeungau ka hi ve. Bang hang? Kei hong dinpih hong panpih ding kuamah om lo. Pasian awsa in ka dinkhiat ding lau. Bang ci hiam cih leh, nang kei hong kihta zaw na hiam, mite kihta zaw na hiam hong ci mawk ahi ve. Tua i lian cianga Topa nang bang kihta zaw ing ei ci-in tua cianga khukdin in tua ni a kipanin in ah ministry ka kipatkhiat uh tu dong kum 4 hi ta. Lungkiat ciam peuhmah lo, lawm semsem hi lai. Mi om ta leh zong lawm, mi om ta kei leh zong lawm hi lel mawk ahi ve. Topa in hong kalsuanpih, hong hopih, hong kalsuanpih tonpih in koici kalsuan ding cih pen Topa in hong hilh ahi ve. Kei bang pen ka thakawlna tawh, ka nasep zawhna tawh a nungta kisa in ah, hih thakawl kei leng koici a nungta peuhmah ding cih ka ngaihsut ciang pen ka lungkham a dan zen ahi ve, nak zo lo dekdek e kei kia maw. A si ding kibangsa. Ahi hanga Pasian ngeingei in ah, nungkum May kha a kipan a thakawl thei nawn lo. Truck accident mawk ka hih cianga accident insurance teng in ah kum 1 kum 2 hong lok in ah, i ci om hi a hong kei ve truck hawlna pen. Company khawng a lut a nasep ding lah ut lo hi nong gai. Tua ciang ka thakhawl pen ka khawl cianga, aw, kei kia bek ka zi la gen ngam lo a lungkham luat ding la deih lo ka hih ciang kei kia bek lungkham pok e ka hi ve. Tua leh Kha Siangtho in hong hopih in, bang hang lungkham kham ding na hiam ci-in. Aw, hi mah lo maw ci-in. Pai in hih biakinn ah khukdin in thu ka nget leh Pasian in, kei hong um zo lo na hiam? Na nasepna hanga nungta kisa na hiam ci Topa in hong hopih lian ahi ve. Na tanu Niangzun nangawn tang thei lo, huih dik thei a om nangawn zong nungtasak hi sam lo, kei hiam kum 11 tawntung. Nang hong kem lah ding kisa na hiam ci-a Pasian hong hopih lian ahi. Pasian hong hopih lian, Niangzun tawh hong hopih den kei maw. Tua ciangah, aw Topa, ka sum zon nawh zawh hanga lungta hi keng ei ci-in lungdam ka koh leh, a zing a thai-ah Bengvung tenah hong sam in, Sen aw, Sizang innkuan tutpihna khat om in va pai ni, mawtaw hong hawlsak in zan ci-in ah ka paipih leh tua takah a lawmte khat tawh kimu in ah, Liannu tawh kimu in ah, Liannu, nasep nei keng e, ka nasep ding khat vaihawmsak o ka cih leh, Sia, tansiang hi bawl ding om ei, na ut hia? Sum om lopi ka cih leh, hong huh ning ei ci-in ah hong huh in ah, tansiang hi bawl ding lampi khat hong kihong in ah, ci mai nin, si le nanga ka thakhawl sanga ka khasum hoih zaw hi ta mawk ahi ve. Pasian in kong hilh ding hi, na kalsuan dan ding ci-in a bin en van gik pok e. Pawte ta kei, i mu thei lo lianga pok e, koi ci ding. Amah muang ziau lelleng ama kiangah lam tampi om hi ve. Halleluiah. Halleluiah. I kim le pamah nasep tam lo mahmah, sum tampi i ngah theih nading tampi om hi mawk ahi ve. En bang hi ding, amah muang ding, amah tawh kinga ding, amah tawh kalsuan ding hi lel mawk ahi ve. Samuel in zong, Topa, Saul in hong thei leh kei that dih ven, koi ci ding ka hiam a cih leh Pasian in, kong lak ding hi, kong hilh ding hi, na nasep ding ci ziau mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciang i nuntakna sung khawngah ei i kimuan laisiah, ei i kihih laisiah pen i kikeu semsem dih mawk. Kikeu semsem dih mawk ahi ve. Topa aw, nangmah i cihcih ding kisam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. In, tua ciangah i nuntakna sung khawngah Topa sungah lungkim mahmah ding. Topa sungah i lungkim pen mi hang hi lo ding. I pawlpi hang zong hi lo ding. I kipawlna hang zong hi lo ding. Ei mahmah Topa sungah lungkim ngiat hi limlim ding. Tua ahi ve Pasian deihna pen. Halleluiah. Halleluiah. Tua banga na nuntak leh, na nuntak nading, na mailam ding pen Pasian in kong hilh ding hong ci lel ahi ve. Eite pen i buai loh ding teng tawh buai kei, lumuhzi tawh buai kei, si leng koi ci ding, nopna dahna tuak leng koi ci ding, tuate Pasian in phamawhsa lo e. Aman a hun zui-ah ei kalsuan dan ding hong thei lua hi ven. Halleluiah. Ei hih ding pen bang, ama sungah nuamsa ding hi ve aw. Nuamsa Samuel bang pen nung 11 a cina kipan a tuiphum a ka sawl ahi ve. Na sangah tuiphum in, ahih kei leh, ya, Sia Mung Tawng teng pai ding kituiphum in ci. Keimah mah in tuiphum ning ka ci leh, I'm not ready, ci se ve lam mah. Ready, not ready, ci kei in na. Hih pa pen koi ci mawk ding. In, ci a pum lang gol kei hi mawk ai cia koi ci mawk ding ci ka lungkham pian in. Topa tung ka ap leh. Nunga Elevation te kiangah youth camp va pai na. A zing ciang phone hong, "Papa aw, kei baptize ning," ci. "A bang ci dan, seisai," ka ci leh. Ka kikhop vua le worship sungah Kha Siangtho in hong hopih in, "Samuel aw, kei nong it hiam, kei nong zui diam?" hong ci, hong hopih in na. "Kei nong it taktak le nong zui ding hi, na baptize ding hi," hong ci, ci. Kha Siangtho in na hopih mawk ahi ve. Halleluiah. I tate a i lungkhamna khong pen koici tam lawm le gual la nei lo ding, koici tam cih khong ei lungkham dih se lo. A kisap hun na Pasian in na hopih lel mawk. Halleluiah. Halleluiah. Ko bang zong hih bangah ka om uh ciang ka lawmnu bang kap dapdap le, "I tate in la lawm nei lo ding a. I tate in la lawm nei lo ding a, ei innkuan kia hi dan a om." Paipai lel in na. A kisap hun ciang a lawm ding Pasian in hong pia lel e. Halleluiah. Ka nungaknu bang tuna leng la do lua kisa buai lua ai ta. Ama leng la do dan a tuam hi leuleu maw. Leng la do hi lel ai ve nuam. A kisap hun a Pasian in na sem hi ve aw ka cihnopna maw guai. En i mailam ding tongkhat nangawn thei khang, bangmah hih thei khang. Samuel in, "Topa aw, kei hong kithat dih ve. Nang kalsuan dan ding na hih dingte ken hong hilh ding hi, pai lel in," ci-in. Pai lel ai ve Pasian in. La khat, bawng la khat kai la pai in ci. Bawng la khat kai pai lel ai ve. Pasian in biakpiakna pia ding ci-a sawl in, biakpiakna pia lel ai ve. Pai, biakpiakna pia ding ci-a pai hi lel ai ve. Amah siampi a ci-a, amah nasep ai ci-a. Tua gena pai hi lel ai ve. Ahi hangah tua a sep khempeuh pen Saul uh adingin en leng pen zuaukhempa. Hih pastor pa zuaukhempa. Hih siampi pa zuaukhempa hi mawk ai ve. Ahi hangah Pasian in gen ai ci-a amah pai hi lel ai ve. Halleluiah. Tua ciangah i nuntakna sung khawngah i lunghimawhnate pen lunghimawh huai lo. I lunghimawh pen ding bang ei a, Topa tawh i kizopna a kitatkhak ding i lunghimawh pen ding ahi ve. Topa tawh kizom ding, Topa tawh connection hoih mahmah nei ding, kalsuan ding. Halleluiah. Halleluiah. Topa na i itna khempeuh i tate a dam lo pente nangawn thupha hong hisak ding. Ko bang niangzun thupha hi nina. Khat veivei ciangah ka ban khawng sum bei kei in, kisam kei in. Khat veivei ciang niangzun min khawng tawh sum khawng lut ziau lel maw. Thupha hi mawk ai ve mah pen. Niangzun min khawng tawh sum hong lut hi nina. Ka ban uh overdraft dinga minus a piak kei ding pen a tua in dim kik ziau lel thei mawk ai ve khat veivei ciang maw. Topa na a sep ciangin nina i hawmthawh pen zong ei a dia thupha hi lel ai ve. Tua ciang hong pai hi nina, Samuel hong pai hi nina, Jesse kiang a tun ciang, "Jesse aw, na ta teng tawh hong pai in." Jesse kiang gen pah. Pasian in sathau nih lang sawl hi cia. Eliab a gol pen hong pai hi nina, hong pai cia a mel zong hoih, a tha zong hoih, galkap sungah gal dodo, gal a siam lua, Judah te i galhang pen pa hi mawk ai cianga, gal siam pen pa hong pai. He, hih pen pauban nam kei, sathau nilh dinga kithawi le Pasian in, "Samuel aw, tua pa hi lo hi kei teel. A pum, a tun, a tha, a hatnate en se ken, ken tua pa teel lo hi. A min ka vawh pa hi. A tate khat khit khat pai deih lo. Ta nei nawn lo ni hiam a cih leh khat pen tu cinga om lai hi, tua pen bel bangmah hih zo lo hi, a ute bang zong hi lo hi a cih leh, tua pa hong tun mateng kuamah tu thei lo ding hi lian mawk ai ve, ding hi le maw, ngak hi mawk ai ve. An ne a tu thei lo ding. David hong tun cia pheksa sathau kinilhin tua pana amau tua an ne a tawlnga thei pan hi zen ai ve. Tua hi cianga Pasian in sathau a nilh tak cianga David zong thakhat a, a thong thahat kei pa hi tuan lo ai ve. A hun hong lala, Goliath a thah ding bang a pan paisak nuam lo, koimah paisak nuam lo, hencip kei. Ahi hanga a sawtsawt cia pai lo phamawh ding a ci ni om cia hong pai nina Goliath aw za in hong that hi lel ai ve. Topa nasepna, Topa min tawh i kal-suannate ah Pasian aw mah za ni, Pasian in hong sep, Pasian in hong sawl leh Leitung a dia, mite a dia zuau khem zong hi mai ni, zuau phuak zong hi mai ni. A ut bangbang un hong sem hen, a ut bangbang un hong ummawh mai hen, a ut bangbang un hong mu hen, phamawh kei. Topa aw za in i kalsuan nak leh hong kisiksak lo ding Topa hi ve. Halleluiah. Tua laitakin Samuel in inah, Topa ut kei ngei cin Pasian na nialin Saul a kihtanna hangin na om lian leh Israel ten kumpi, emperor pi khat a lam ding kumpi David pen nei lo ding hi ta hi ve. Amah zong Pasian in ompihna bei ding, Pasian aw za nawn lo ding hi lai hi ve. Ahi hanga laupipi a pai pen Pasian in huh in, a gamtat ding huh in, kalsuan in, paipih in, tonpih ahih cianga David la sathau kinilh, Pasian sathau nilhpa, Pasian i ompihpa suak mawk in a gam a ding ahi thupha, ama a ding a thupha, Pasian minthanna tampi tak a kimuh nang suak ahi ve. Halleluiah. Tuni i hihnate, i nuntakna sungte ah ei kiphatsaknate, ei i lungsim lunggulh luatnate, ei i lungsim tawng pana hong paite, ei i deih luatnate, usapi kei ni Pasian te bang deih hiam ci-in ah tua ngai-in kalsuan leng i nuntakna sungah ama minthanna tampi tak hong musak ding a, i tate mahmah hong lamsang nuam Pasian ahi ve. Ei mahmah zong lamsang nuam Pasian hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah i nuntakna sungah i masak ding bang hiam? Topa aw mah za ni. Topa aw i zuih tak ciang khat veivei ciang leitung a dinga zuaukhempa zuaukhemnu zong i hih zong hun zong om kha mai inteh, phamawh kei. Pasian aw mah za in kalsuan teitei ni. Halleluiah. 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 Hih munah biakpiakna i piakna Pasian in a aw za i ciangin biakpiakna pia kalsuan i ciangin ah Pasian in na lamdang lianpi veva hong la hang a tuamtuam hong musak to ahi ve. Halleluiah. Pasian in a khel zong mi pawlkhat om a, thupha sang dinga kilawm pawlkhat zong a sangkhia hih mun panin Pasian in hong musak ahi ve. Ei mahmah Pasian in hong hopihna mun hong suaksak ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah eite tang dingin hong si Jesu Khrist i sihna in eite hamphat nang hi a, tua hehpihna in nang le kei hong tuam nuamin nang le kei tawh hong omkhawm nuam tua hehpihna ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciang tua Topa tawh i kalsuan a, i ton a, i nuntak, i kalsuan khop nak leh na khempeuh a kisam om kei. Halleluiah. I vai khempeuh hong hawm ding hi. Leitungah, oh, hih nasepna tawh a nungta ka kisak hun laitakin hih nasepna om kei le koici ding ci-in ah ka ngaihsut khak ciang kei le kei pua zo loin lungkhamna in hong tuam ahi ve. Pasian tungah ka kingak khit a kipan bangbang ka sem zonga 1000 teng khat ka ngah phial ding zongin ah tua pen kipelh phial le zong lungkham nawn lo. Topa tung kingak ka hih ciang aman kei nuntak khop ding pen ka mailamah nei lua cih pen tel lua ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah i nasepna khawngah i kingak luat leh, innkuan sung khawng mi khat tung khawng i kingak luat leh, pawlpi tung khawng i kingak luat leh, mi khat in a hoih lohna hong gen leh i lungsim hong zo pah duaiduai. Hong do pah duaiduai. Ahi hang Pasian tung kinga leng mi in bangbang a gen hang phamawh le se lo e maw. Phamawh se lo e maw. Phamawh se lo in, phamawh sa se lo. Tua pen bang hang, i kingakna pen i nasepnate i muh theihte hi lo, Pasian tung ahih man ahi ve. Halleluiah. Pasian tung kinga peuh leng na khempeuh thuak nop hi ve aw. Halleluiah. Na khasiat siat theih leh Pasian tung kinga ziau leh teh khasiatna om nawn lo le lai ve. Na heh thapai theih leh Pasian tung kinga ziau leh teh hehna om lo ahi ve. Na lutang khawng a natna ta, na ci khawng hong natnat leh Topa tung kinga ziau leh teh tua a natna teng hong vengveng lel ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangin na nuntakna sungah Topan hong hopih leh kalsuan in, aman na kalsuan dan ding hilh ding hi. Topan hong hilh hong tonpih leh nang nop hi ven. Halleluiah. Ei le ei hanciam leng bel sumzian la nei lo inga, na khat sem nuam leng sumzian hi den kei e maw. An Topan hong tonpih leh tua sumzian ding nangawn zong hih takah om ve le, hihte hi ve ci-a aman hong i zat ding hong piapia hi lel ahi ve. Topa ompihna la lamdang lua hi ven. Kei bang zong ka nuntakna sungah tua bangin Topan ama nasepna lamdang hong musak. Tua hi ciangin mimal kim i nuntakna sungah Topan hong hopih ngiat henla, Topa nungzuihna sungah hangsan takin Topa aw za in ah a kalsuan dingin Topan thupha hong pia ta hen. Topan na nasep ding, na kalsuan ding, i mailam ding pen aman hong hilh nuam lua hi zen ahi ve. Samuel aw, lau kei in, pai in, na gamtat dan ding kong hilh ding hi ci lel ahi ve. Topa in hilh lel ahi ve, tonpih lel ahi ve, gualzosa ciah kik ahi ve. Tua hi ciangin inah Topa in hong hilh ding hi. I tate Topa in hong hilhsak ding hi. Topa i tate lam hong lak dingah a gamtat dan ding uh, US khawngah a gamtat dan ding hong hilh ding hi. Samuel khatvei pen zan ihmu lo inah zingsang kei mawtaw hawl in zingsang nai 3 dong a phone tangtang ahih ciangah ka hopih leh, Papa aw, ka gol ciangin bang sem ding ka hiam ci ka ngaihsut zun ci se. Sydney sem leng pen Sydney sungah nam tampi tak om lan ahi ve. Tua thukhenpite pen hileh a khasum tua zah cia, a neu nono hileh khasum tua zah. Tua hi ciang Sydney sem leng pen khasum kine baih pen hi cih khawng ahi a lawmpan na ngaihsunsun ahi. Lawm aw, nang lunghimawh ding tuate hi nai lo hi. Ihmu phot in. Ihmu phot in, na ngaihsut hun ding ciang keiman hong gen ning. Ken amah mailam ding. Pasian in a veka thei. Ahi hang Pasian a thei mah banga kei pa khat ka hihna tawh amah mailam ding koi ciang tua ci pai la tua pan ngaihsun o cih khat pen ken muhsak ka hi ve. Tua mah en pen lunghimawh kei a i puak kei pen ihmu lo lianga zingsang nai 3 a puak pen a kua lunggim hiam cih leh amah a lunggim hi lel ahi ve. A hun a tun ciang lampi Topa in hong honsak ding kalsuan ding. Tua hi ciangin inah Topa tungah ki-apna nei ni guai dingin inah Topa hopihna khatvei nei lai dih ni. Topa nang lo in a cih a tawpna a om hi a su. A nuai a om lai a. Hong pai o le nang. Tua ka Sia Thang Tawng bang phawk kei hi mu. In tua Topa nang lo in a cih sa leng ut veng aw ka lungsim ah. E Thomas uh. Nuntakna sung a cih pen. Not nga lel ni mite. Ka nuntakna sung nang om lo hi thei kei. Huih dik kisam bang nang tawh lo tawmkal sung zong piang kei. Topa nang sung lo a kip bangmah om lo. Huihpi hong nung ciang mang sim lo, belna muanhuai om lo. Kei nong ompihna sungah na khempeuh kicing nong piak nong launa teng beisa a tang nei lo. Makai tawntung hi. Topa nang sim lo kisam bangmah nei kei. Topa nang sim lo kisam bangmah nei kei. Kisak theihpih ding zong nei kei. Kisak theihpih ding zong nei kei. Nang hang bek nungta hi. Kei nong ompihna sungah na khempeuh kicing nong piak nuntakna launa teng beisa a kan nei lo nong deihna munah Topa Pasian aw, nangmah lamlam a kalsuan ni ding. Sapteng cinna. Deiteng kimna nang na hi. Sapteng cinna. Nong nai hong theisak in, khat vei le. Sapteng cinna. Deiteng kimna nang na hi. Sapteng cinna. Nong nai hong theisak in. Sapteng cinna Topa, nangmah kong neih manun lungdamna hong ko. Oh, nangmah kote tawh nong omkhopnate a hun simin hong theisak den ta in. Oh, nangmah hopihna hong zasak den ta in Topa. Nangmah kong sam uh hi, nangmah kong deih uh hi. Nangmah kong lunggulh uh hi Topa, na khempeuh sang nangmah kong deih zaw uh hi. Ka sungah kiphatsakna om khak leh hong hepkhiatsak ta in. Kiliatsakna om khak leh ka sung uah hong hepkhiatsak ta in. Nangmah ompihna tawh kigamlasak thei leitung deihna, ci le sa deihnate hong hepkhiatsak ta in. Nangmah deihna tawh nungta in, nangmah tonpihnate hong ngiat dingin thupha hong omsak ta in. Kha Siangtho in hong hopihna ih man lungdamna kong ko hi. Tuni ka zak uh na kammalte mah bangin Topa, mimal kim nungta ka kalsuan theih nadingun Kha Siangtho in hong huh in hong tanpih in hong kalsuanpih lai ta in. Topa aw, nangmah kong kisam uh hi. Nong ompih manin lungdamna hong ko. Tuni online pan hong kikhawm khempeuh zong Topa, amau deihna, lungsim lunggulhna khempeuh a kicingin thupha pia in, na kammal tawh amaute na hopihsak ta in. Tuni mun a hong pai khempeuh tungah zong nangmah Kha Siangtho ompihna, nangmah sungah lungnopna thuphate tawh inn lam a ciah dingin thupha hong pia ta in. Nong tonpihna, nong ompihna le nong hopihna na kammalte ah lungdam ko in. Jesu min tawh lungdam ko, thungen nangmah khut vang le suahthakin kong ki-ap kik uh Topa Pasian aw. Amen. Nen ciangin a nai 5 le lang a kimu kik ni. Topa thupha.